Hola chicos, ¡Ya va, no hoy tengo un vamos a jugar lobo! con mis amigos. Porque por el caso que vamos a jugar con mis amigos. Con yo y con ellos. O sea, sí, estos son mis amigos, pero es traicionero, pero me molesta. O sea, no creo que se enoje. ¡57! Estamos jugando con mis amigos, pues es que no me deja escuchar a YouTube, por eso que no puedo escuchar, o sea, no sé qué está pasando. Si me roba la comida yo, te juro que lo bloqueo. Yo creo que si me roban no quiero que me llore, o sea, va a llorar y yo voy a llorar y me enojo. Y nunca vuelvo a la Soli, o sea, no sé qué está pasando. Y hoy, que no me roben nada, por favor. Comida de niño, pero no. O sea, creo que se enoja con ustedes. Si me roba la comida, te juro que me muero ya. Oye, oye, ¿quieres hacer un grupo conmigo? ¿Hacer un grupo contigo? Yo invité a equipo. ¿Ya te llegó? Matías. Yo ya hice un grupo, ¿eh? Sí, ya lo viste, ¿verdad? Vamos acá arriba. Eso, bro. Voy a pescar. Si me roban unos peces, te juro que el bloqueo. O sea, me va a robar. Bueno, me voy a jugar porque te juro que lo bloqueé si quería a Jan. No, no sé. O sea, no, ni la bloqueé si querés, si querés, si querés, si querés.
Pero buena suerte para Sara y para John. O sea, muy bueno. Hola. ¿Ves que le a mi conejo? A ver, ¿ves el conejo? Ese no. O sea, se llama... Hola, Matías. ¿Saben que voy a llamarte, bro? No, conejo. Lo voy a llamar. Ya, yo. Lo voy a llamar. Ya estaría terminando. Tengo una mascota. Porque me llamaste temprano, o sea, voy a bloquearles. Bro, ¿sabías que le puedes cambiar el nombre? Mano, chipi chapacha, chapa. Aquí, está dorado lila. La gente, Lala. ¿Qué pasó? Ahorita yo. Necesito más maderita. te juro, si me mata mi conejito, ya el lila, te juro que bloqueo para siempre, nunca lo vuelvo a la Soli. ¡Dos canes! No lo puedo creer, ¿qué? Gente, pero no, perro, lo siento, pero no puedo. Chao. No, ya me voy del juego, chao. Voy a bloquear a todos.